Bentar beken. Kita ngasuh dulu. Capek ya? Bagus, bagus. Itu juga capek sekali. Lu bisa ngomong ya? Jangan kencang-kencang. Sebenarnya ini off the record loh. Kena kenalan off the record lo. Oh, tentu, tentu. Tapi jangan bilang siapa-siapa ya. Kalau Eke ini bisa ngomong. Ingat ya. Ah gile lo beken. Kenapa nggak dari dulu-dulu aja lo? Rasain lo, makan pencarian lo. Hah, kerja main-main aja pada. Eh? Fatime! Fatime! Eh? Fatime! Bukain pintu! Cepetan! Eh! Fatime! Mana sih lu? Bukain pintunya lama banget sih. Ketiduran bang, tidurin si Sidik. Ini hari udah molor. Pantesan aja rezeki gua seret. Gua tidur mulu sih. Sini, sini. Gua bicara sama lu. Ada apa bang? Begini. Gua ada objekan taneh sama si Misar. Kalau gol, untungnya gede banget. Nah, syukur deh bang, buat bayar sekolah si Sidik. Makanya malam ini gua butuh duit buat ngurus surat-suratnya. Ngurus surat kok malam-malam bang? Ya namanya urusan. Kalau mau untung gede, biar malam bute juga harus kita lakonin. Ya nggak? Ah, terserah si abang aja deh. Nah, kan kalau ngurus surat-surat, kudu ada duit. Ya nggak? Nah, iya sih. Makanya, lu kan punya kalung. Gue pinjam kalung lu buat ngurus surat-surat utane. Kalung? Ini kan kalung warisan mak aye, Bang. Ah, si abang tega banget. Iya, gue tahu. Ini kalung kagak bakal gue jual. Gue pinjem doang. Ntar kalau urusan udah kelar, gue tebus lagi. Jangan, Bang. Ini kan pemberian pendiang mak saya, Bang. Iya, gue tahu. Kalau ini kalung jangan, Bang. Yang dulu aja abang nggak pulangin. Abang buat minum-minum. Abang buat judi. Belum ada gue pinjam. Bang! Bang, sadar, Bang. Abang kok tega sih, Bang? Timbang gue pinjem doang, lu kagak boleh. Di sana, udah. Gue mau pergi ke tempat misa. Nah. Ma, Ma nggak apa-apa kan? Enggak, Dik. Kok bapak jahat gitu sih, Ma? Enggak, bapak nggak jahat. Bapak lagi banyak urusan. Ma jangan nangis ya. Ngapain si Sidik malam-malam? Bang Mamat, tolongin dong Maye. Kenapa? Mak lo sakit? Bukan, Maye dipukulin sama kalungnya dirampas. Dirampas? Sama siapa? Ayo deh cepetan, ntar keburu dibunuh. Bentar dulu. Yang ngerampas siapa? Bapak Aye ngerampas kalung emak. Terus emak dijorokin sampai jatuh, baru deh bapak kabur. Kalau soal beginian sih, abang nggak bisa ikut campur. Abang nggak bisa nulungin. Emang abang takut sama bapak Aye? Bukannya takut, ya. Abang nggak boleh ke sana, apalagi babenya Sidik nggak ada di rumah, nggak boleh abang ke sana. Ya? Sidik! Mak! Emak nggak nangis lagi kan? Minta bantuan sama Bang Mamat supaya emak kagak disiksa lagi sama bapak. Terus Bang Mamat ngomong apa? Bang Mamat sih nggak ngomong apa-apa. Cuman kelihatannya Bang Mamat lebih baik dari bapak ya, Mak. beken. Kita ngaso dulu. Capek ya. Bagus, bagus. Eke juga capek sekali. Lu bisa ngomong ya? Jangan kencang-kencang. Sebenarnya ini off the record loh. Kena kenalan off the record lo. Oh, tentu, tentu. Tapi jangan bilang siapa-siapa ya. Kalau Eke ini bisa ngomong. Ingat ya. Ah gile lo, beken. Kenapa nggak dari dulu-dulu aja lo bilang kalau lo bisa ngomong? Bisa ketawa lagi lo.